Ego ndabaramukije mwebwe mwese musanzwe muriko murakurikirana insamirizi n'imboneshakure Burundi Bwiza. Ego kuri uyu munsi tukaba turamutse tugendera umuhinga, ngira ngo araja kutwidondora. Tumusanze ku kivi aho asanzwe ari ariko arakorera. Twashaka rero tumuhe akanya abanze yidondore uwo ari we. Twashaka mwidondora bariko baradukurikira. Bariko badukurikirana ni artiste Louis Harerimana, nkaba mvuka ku mutumba wa Gabiro, komine Rugombo, intara ya Cibitoke. Ndi umupapa akuze ko ndafise imyaka 42, umugore umwe n'abana mu rugo barikira bashika bane. Hama ibyo uyu munsi ndiko ndakora ibijanye n'ico nize, gucapa, kuko narabikunze nkiri muto hama ndavyiga. Rero ni umwuga ntashobora guheba n'ubu naho nkuze ndawugumako, kuko nabonye ari umwuga untunguka, ashobora kumfasha no gutunga umuryango. Yego. Ego urakoze cyane artiste Louis Harerimana nkuko ubitubwiye. Ego tugerageje kuraba muri kino gihe ugwaruka cane cane, ko turazi yuko uri mu bantu basanzwe bakurikirana ibikorwa by'ugwaruka, rwaba rwaciye ku ntebe y'ishure canke rutagiriwe ayo mahirwe. None ikintu ubona mu mwuga wiwawe wowe umaze gushika ko uvuga uti jewe narashoboye kwiyungunganya muri ibi na biriya biciye ku bumenyi naronkeye mw'ishure, nk'uko natwe bw'ubu unye ubumenyi turaburonka, hariho n'abandi bana baburonka ku mwaka baraboneka. None uyu munsi wowe ikintu wovuga uti nararonse mu bumenyi nakuye kw'ishure n'igiki? Ica mbere noshima Imana nakuye mu bumenyi narose kw'ishure nuko mfise umuryango kandi ndawutunze ntasegerereza, hanyuma bikagenda neza mu muryango. Hanyuma hariho ibindi bijanye n'ubuzima biba bifatanye n'amahirwe. Igituma rero ndabikora nuko nzi yuko uwudakora adakwiye kurya. Rero iyo nkoze mba nzi yuko irasi ibonetse, mba nzi yuko uniforme y'umwana ibonetse, mba nzi yuko kurihira umwana ishuri bibonetse. Urumva rero ibyo byose ndabishima ku bw'aka kazi, kandi ndamaze no gutera izindi ntambuko nkajya mu ma exposition nkahura n'abandi, hama tugahanahana ivyiyumviro, kandi nkaba numva yuko nagukiwe. Ego urakoze cyane. Hanyuma twumvise yuko hariho ngo n'ibindi usanzwe ukora. Uyu munsi mbona tugusanze ahantu uriko uravanga amarangi, ndabona icapa ngahanye kikigaragara kitarandikwa ko nibaza yuko ari ico gikorwa ugomba ukore. Ego ndabona wamaze kwambara umwambaro uraberewe. Bayita Ego inkima. Bayita inkima. Okay. Impuzu y'akazi. Cane gose. Urumva rero iyi Ego. pancarte tubona mpejeje gusiga, Ego. nkamara kuyisiga ikuma, Ego. nshashirako ivyandiko nigeza kwandika nibiza kujako. Ego. Aho nza guhamagara abinyandikire kuko nico nize. Ukora Mu yandi byose. majambo ibicapo mu kanya nca ndabishirako, Ego. arejo ari hirya y'ejo bene pancarte bayitore bankore mu minwe. Hanyuma rero wavuze ati n'ibindi nkora byinshi, kuko jewe nsanzwe ndi umuririmbyi. Ego. Ndi umuririmbyi, benshi baranzi ku ndirimbo abantu baragoye, ngukunze ntagukundira uzokora witanze ukoreye ntagushimira.